Vho revolutionize vhumaine sa lini une wa nga vhona vhumaine vho ambara ngei nḓila thi ri vha ḓivhela uri vha vha songo ṱamba. Ri khou isa phanḓa nga iṅwe khethekanyo ya zwa sialala, Best Tshivenḓa Traditional Artist. Kha ri vhone vhanangiwa. Best Tshivenḓa Traditional Artist kana Album of the Year vhanangiwa khevha Adziambei Band Maṱula Volume 15, Christopher Mathobo Vhusiwana, i khou bobodana Band Volume 7 Mbilu Yanga A I Takali, Mudzinginyo Vhathu Ri A Fhela, Vhathu ri a fhela roṱhe. Vhathu ri a fhela. Nnae A Vhana Na Vhusiwana Volume 3. Kombela pfarelo mawe ndo tshi. Ai, mbalaudzi dzi tonga dzo tshuwa hafhanoni. Kani ri thome ri rwe ṱhangu ri bvise thuri dzoṱhe hafha. Eh? Muya wa muya vuma. Hezwi ri ḓo zwi vhona mushumo u tshi fhela. Fhedzi zwa zwino kha Tshivenḓa, Best Tshivenḓa Traditional muwini ndi vha nga vumba Christopher Mathobo. Yena ri vhusiwana vhusiwana vhuya thutha muḓi we. Yena ri vhusiwana vhusiwana vhuya thutha muḓi we. Nda ri vhusiwana vhusiwana vhuya nyadzisa nga shango. Nda ri vhusiwana vhusiwana vhuya nyadzisa nga shango. Nda ri vhusiwana vhusiwana vhuya thutha muḓi we. Vhaṅwe nga vho riṋe nda ri ro bebwa ro vhuhwala vhusiwana. Vhaṅwe nga vho riṋe nda ri ro bebwa ro vhuhwala vhusiwana. Vhathu vhashu we nthabeliseni nṋe ndi zuze vhusiwana. Vhathu vhashu we nthabeliseni. Ri khou livhuwa hafhanoni ro vha farela muwini wa Best Tshivenḓa Reggae ane a vha Elekanyani Tshabuse. Zwi a takadza u ni vhona ni tshi khou setshelela nga u rali no wina, he? U nga ri no thoma na dabela, he? No nominatiwa ṅwaha wo fhelaho na si wina. Zwino ni khou ḓi pfa hani? Nga Tshivenḓa vha ri u konḓelela u ḓisa dakalo. Thi ngo nyama ngo sa nominatiwa ngori ndi a zwi ḓivha zwa uri ḽiṅwe ḽa maḓuvha na musi wo fhira kha dzithavha na milambo u ḓo vhuya wa swika hune u khou ya hone. Na ngoho ndo swika. Ri khou livhuwa. Hey, dzi tshima dzo ni thusa dza 2018, hey. Ha band ya album, no thoma na di album nna ni sathu u wana tshithu. Ha zwi to ralo, hu na vho no rwaho 15 a vhathu wana tshithu. Mara hune murena a ṋea hone, lu hone lo luimbo kha iyi album, hune murena a ṋea hone, a huna hune muthu a dzhia. Ri khou livhuwa, a ri na tshifhiwa hafha, ndi wa tshingondo hoyu. I tshifhiwa Rabambukwa e o thoma ri album dza 6. 6 albums a wina na ṅwaha. Vha khou ḓipfa hani muhulwane wanga? Ndi tshi to zwi amba nga zwe nda duma ngazwo ndi ri ndi kori zwi a vhavha vhaṅwe vha ri tshifhiwa nga wini vha sathu ḓivha shuwe ḓi kha lushaka. Ri khou livhuwa, vha khou ni vhandela zwanḓa uri a no ngo fhindula mbudziso no to imba. Ri khou livhuwa muhulwane wanga, Best Tshivenḓa Traditional. Vha khou ḓipfa hani vho wina ṋamusi? Nṋe ndi khou pfa ndo takala nga maanḓa, mara a thi ḓihudzi ni. Ndi sokou tou pfa uri ndi tea u livhuwa Mudzimu. Futhi zwiṅwe zwine nda nga zwi amba kha vhathu vhane nda vha ndi khou khomphyutha navho, a vha dzhudze uri a si khou tou khomphyutha, ra khou tou practice. Heyi award ndi yashu roṱhe, hu tou vha uri i ḓo dzula hashu. Lune na vhone kha vha zwi pfesese. Ndi zwavhuḓi hezwo. Award ndi yashu roṱhe, mara i ḓo dzula hanu. Na tshelede ndi yashu roṱhe kana? Na tshelede ndi yashu roṱhe, Mandela a i bvisa upfi i shumela lushaka. Ri khou livhuwa, kha ri ise phanḓa Tshima 2018 hashtag yashu.